Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khlum ou. Tini yo ang nrao joto no khupor thethei susa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Chung joto sipai ye nuhpai ye tongmo dei social media wo viral ong ye tong ou taiskal wo. Chini Bru dominate area, Tausiha Moi no brekhe ye beni jati phai ye mungha information kroi, mungha permission kroi mani khe ye brao are khe ye area no dominate khe tongmo no brekhe hahsoing ye brao haugrum ye thanngphai. Abo haugrum ye thanngphaimo buktui zaga chini, buktui zaga le hao ya, buktui zaga chini yo, buktui zaga le chini Bru dominate area ongphi tong. Abo no brekhe salai ye brao brekhe compromise onglaiphi ha. Abo no ba panda wo zai khe ye tongnai chini Bru baithang neta rao, leader rao, YBA rao, tini jati ni ba panda wo khakhlai ye chao tongnai rao brao zai khe mani tatei wo tini le kaham khe ongphi ha. Are ba panda wo brao brekhe haba lalai ye tong, abo no phnuh naima ba panda wo joto no kaba ou, taoh wo ang video phnuh nai. Acha, mama song tini yo nang kmani ro kthunglai mi? Hing khe tini ro chung ma kthunglaimo khe, ma phi, chung miya khe 17-18 wo Jumatia, bo chini Haja Changdu, bo haphaih no brao la ni hing ye hao, jing lakhaoh ni hing ye hao thanng phai baoh ye, chung bo no uchih bekhe bekhe haophi ha kmai ya chung uchih phai ye chung berai nai phai mi, bo Tausiha Moi yo. Hing khe, ang baoh ye chung souhphai ha, boro souhphai ye taoh chung hing choungmo khe, joto nang no sa ni choungmo khe, chung purbe phuh wo bo Tausiha hing, Tausiha, Tausiha hing yagmo. Boro bung tong se, kamcham khe tong se, bsa ksung wo bang ha, bsa kma wo bang ha, tong se bung ro wo thoinang se, thanng ye bung ro Bru, Tausiha Reang hing yagnaiha tong se, Bru hing yagnaiha tong se, bo haphaih no tongnang ou. Abo ni bini yakgu ksu bsa tei jatha jing ni jug jug ongkhlai phai ye tui kraohma Haja Bimon Rai. Waingbu tuisa klau khe bini bo area khe lasing ye boro stai khe ye chung tongsa ye phaimo. Chung le msu thaoh ya, bora thaoh ya, rasi rao pho ye thaoh ya, chung thanng ha chung la sa ni ong thanng ha taoh wo. Boro ni somoi yo se taoh wo chung no bo zaga sihpheh ni Jumatia bai. Brao bekhe bo zaga no sihphai mai phi hing ye, taoh chung tini nailai mi. Nai di bo, taoh, bo chung bo slung kaimo rao pho, nai di bo zaga wo bo Tausiha ni hathái yo kaimo. Bo khungtha no bo slung no nuh ya mani se bo area no haophi se. Chung no nuh ya mani se, sungphi ya mani se, haophi se, laphi ni se, lakhaoh ni se haophai mi. Hing khe chung le bo le rimai ya. Bo nuh ya na bo area chung ksung aksung tongmo nuhphi ya dei ye chung khe taoh wo hing mi joto chini Bru jati rao no ma sa ou, chung le bo area le rimai ya hing ye joto chung no phaing ri di hing ye ma hing ou. Chung boro tongsa phaimo chung le asi ksung asa bo soi bo se sama ya chung le soito jung ching de tong ha, te abo ni skang de tong ha. Are hing ye chung samai ya, asa khe bali ye bo tui bo tongmo sei. Pa Haja Changdu Dilima bo hing khe pa, bo kapha luhku pa. Tuima na yak khina jana kha le Haja hing ya khe pa mung thanng tongmo, bo kapha luhku di khe thanng tongmo, Paharpur hing khe thanng tongmo, Bimon Rai Waingbu hing khe mung thanng tongmo, zaga wo se brao bo, bo haphaih no sihphai mi Jumatia rao. Rimai ya chung le bo haphaih no le. Ang baoh ye chini Bru jati rao no joto no kabo ja ou, chung joto no lasing ye phaing ri di hing ye ma hing ou bo haphaih no bo Tausiha Moi no. Bo no mari hai no chung le, chung chini Bru ni muhkhang le kroi kha kha, bai kha kha chung le. Are ong baoh ye nang no kabo ja ou te ma sa nai. Boro chini porompora, Tausiha Moi, taiphuh mama sa tha, abo no kau slou sa di no. Ekdom asol main chini ksung ksung tongsa phaimo Tausiha Moi hing khe joto se, sudu chini Bru mungha ya. Sara Tripura ni bibhinno jati, uaingsa hingmo skamo pa se si ou bo Tausiha Moi hing khe. Hathái kchuthaoh bo chini keha, onek history ong tongmo se. Boro zaga wo haphaih rao wo para khoh ye bo Tausiha Moi no khohphi ye para tongnai spo spo mtui mtui ponchayat ni tong. Malbasa ponchayat, Paharpur ponchayat. Bo duita ponchayat ni brouh rao wo tong ou, boro wo dokhol khe tong ou. Ro kheto pho kroi, kma pho kroi, bo hathái yo boro wo jara kheto tongnai bo tong ou, lunga khe chápai tong ou, kheto kroima hing khe, boro wo duita ponchayat ni brouh rao wo huh ha khe ye boro no tini ksung ksung bsa tui palao tong ou, nouhkhong bosti khe tong ou, tini bsa tui lekha pora khe tongmo rao no tini huh khe ye, ha khe ye, bibhinno muithung thaithung kai ye, thamso kma kma kai ye, tini bsa tui no lekha pora khemo rao no, bo haphung no no, bo no no tini yaksa yakgri bo, jang khe Dolai tha, jang khe Omorpur ni aroi singlai tha, boro Tausiha Moi hing ou, boro no khe chálaipai tong ou. Bo no se kma ongphi tha, 17 tarik, 18 tarik wo khe Dulukma para ni Jamatia rao takhu, Jamatia hoda ni takhu rao phai ye, boro brao 70-80 jona phaisa ye, ekdom simana khe hao thanngphai ha. Brao kuno ro no sung pho sung ya, chini Bru para ro gbangma tong ou. Paharpur VC ni tong ou, Astota para, Haja para, Hantorai para, Dhananjay para, Tauksa para, Paisouhha para, Korjoram para, Nobin Rai para, Kunjoram para, Sorbojoi para. Oro wo family ka ou 700, 700 family, 700 ta poribar ka ou. Tre ro wo tongphi ha tre, Malbasa VC, aro wo tongphi soita para, aro pho 300 ta family kanai. Khe total wo hajar. Boro brao no boro bebohar khe tong ou, ro no huh ha chá tong ou, ro no msu pho mruh ou, bibhinno pho ro no huh pho khe chá ha, kma pho khe chá, akhe tonglaimo zaga. Bo ni sara wo brao ni kuno property se kroi. Oro wo duita VC ni chini Bru rao, chini Reang rao, tongnai rao, chini Reang bongso rao, oro wo tong ye no bo hajar poribar tongnai rao, oro no dokhol khe ye, boro wo tang tui chá ye, boro dokhol ma khe ya hing khe, chánma lama kuno obab, abo dei ma rasta kroi. Bsa tui pho palao mai ya nai, nijer pho thanng mai ya nai, lekha pora pho ong mai ya nai, sikha dikha rajniti, bibhinno zaga dik dik thanngmo, brao ni baoh ye kuno property kroi, bo ni sara wo tang, thanng tongma, chá tongma baoh ye brouh mnusu ong tong ye. Mal mata ri-ma tong pah no ruhsa ye. Abo dei khe tongmo zaga no. Hothat sa brao phaisa ye, saya kuya ro, elaka ni ro, asepase wo no bo khouhkhaoh ye, bo moi no khouhkhaoh ye, para khacha tongnai no saphi ya mani se. Brao tini 70-80 jona phaisa phaisa ye hao ye, gari bai rika rika hao tongmo. Ekdom oporad brao ni. Abo baoh ye chung Jamatia hoda ni, gribo, jang khe Dolai tha, jang khe Omorpur ni, aro isinglai tha, boro Tausiha moi ha ou, boro no khe chálaipai tong ou. Bo no se kma ongphi tha, 17 tarik, 18 tarik wo khe, Dulukma para ni Jamatia rao takhu, Jamatia hoda ni takhu rao phai ye, boro brao 70-80 jona phaisa ye, ekdom simana khe hao thanngphai ha. Brao kuno ro no sung pho sung ya, chini Bru para ro gbangma tong ou. Paharpur VC ni tong ou, Astota para, Haja para, Hantorai para, Dhananjay para, Tauksa para, Paisouhha para, Korjoram para, Nobin Rai para, Kunjoram para, Sorbojoi para. Oro wo family ka ou 700, 700 family, 700 ta poribar ka ou. Tre ro wo tongphi ha tre, Malbasa VC, aro wo tongphi soita para, aro pho 300 ta family kanai. Khe total wo hajar. Boro brao no boro bebohar khe tong ou, ro no huh ha chá tong ou, ro no msu pho mruh ou, bibhinno pho ro no huh pho khe chá ha, kma pho khe chá, akhe tonglaimo zaga. Bo ni sara wo brao ni kuno property se kroi. Oro wo duita VC ni chini Bru rao, chini Reang rao, tongnai rao, chini Reang bongso rao, oro wo tong ye no bo hajar poribar tongnai rao, oro no dokhol khe ye, boro wo tang tui chá ye, boro dokhol ma khe ya hing khe, chánma lama kuno obab, abo dei ma rasta kroi. Bsa tui pho palao mai ya nai, nijer pho thanng mai ya nai, lekha pora pho ong mai ya nai, sikha dikha rajniti, bibhinno zaga dik dik thanngmo, brao ni baoh ye kuno property kroi, bo ni sara wo tang, thanng tongma, chá tongma baoh ye brouh mnusu ong tong ye. Mal mata ri-ma tong pah no ruhsa ye. Abo dei khe tongmo zaga no. Hothat sa brao phaisa ye, saya kuya ro, elaka ni ro, asepase wo no bo khouhkhaoh ye, bo moi no khouhkhaoh ye, para khacha tongnai no saphi ya mani se. Brao tini 70-80 jona phaisa phaisa ye hao ye, gari bai rika rika hao tongmo. Ekdom oporad brao ni. Abo baoh ye chung Jamatia hoda ni, jara ota houhgra hing pho tong ou brao ni somaj ni. Hing khe brao no chung onurudh khe ou, chini Bru songrongma mthoh ebong Bru dopha ni eba Reang dopha ni, Reang somaj ni ong ye chung brao no request khe ou, jate bodei khe tang di, chini area, chini Bru ni dominated, chini odhino tongmo zaga no bodei khe dokhol ta khe di. Forest phone tongthou, mung kroi phone tongthou, ba je kuno kroi phone tongthou, arphuh bo chung area, chini area chung dokhol khe tongmo, chini Reang rao ni ro se huh chá ye porompora khe tongmo, tini taoh pho se tongkhou, gbangma, thamso kaimo tong ou, ro kormo kaimo tong ou, tini thailih kaimo tong ou, bibhinno abo dei rao khe tongpai ou. Wa kaimo tong ou, abo dei rao khe gbangma tong ou, chini proof, chini evidence tong ou. Taoh pho se huh chápai tong ou, huh chá tongmo no nuh ya dei se, huh dei se hao khaohphi se, mai nara no taing khaohphi ye brao, abo dei khe ta brao dokhol khe bo pura khohsa se brao la tha. La ni hing ye, kuai rao pho kaimo tongmo se abo no se manai phi ya, arphuh se brao khe tong, thaitui thaitui se pai tong ha. Bodei rao ong tongmo no chung nida khe ou, mai khe brao no, joto somaj ni se salaimo tong, joto 19 ta tribe ni houhgra tong ou, ba, khakchang ha hing khe tre the ha uchih ha chung aro wo video taingphuh ni bsing yo no uchih ha phlau ye chung record ma khe thai kláiphi ou. Kma mi hingmo khe taingphuh zaga krungha pah phnuhpai mi ya, sara Tripura chini joto 19 ta tribe ebong tre, Bengali phone thou, khe chini Bru phone thou. Taoh nai di hi, brao taoh spot wo phnuh ni ma phai ou chung. Jamatia rao hao thanngmo nai di bo hi. Jang thanng khe bo Tausi Hamoi thanngmo bo lama. Bo par bo mtao khe hao thanngmo brao location khe. Jang pho jang bo nai di, jang bo par hok thanngmo, jang bo main road, jang Gondasora road thanngmo bo par klái ou, bo par bo jang rao huh rao tong ou, bo jang yakgra side wo. Hing khe sathai klái ou, boro krungha thaoh ya brang. Uchiha bkha dukho ma nang ou, ma hing khe uchiha muito mai ou, bkha wo muhtoi klái ou. Chini Jamatia hoda, Jamatia community rao bai chung no asuh khe suson khe tongmo ni baoh ye. Brekhe phi sudu bo Malbasa VC ebong Paharpur VC, bo duita thaoh ya. Brang tre bo khemo tong ou, ekdom proman maikhaohmo. Omorpur RD block ni bsing yo no Gongia village committee ba Gongia panchayat, aro pho no ouhthoi hing ye chini record thanng tongmo. Purbe pho mching mching sa wo ouhthoi tongmo, aro wo kamcham pho tong ou. Ang pho se aro wo chrai phuh wo borwa nangma tongmo zaga se. Ang pho se khasi preprem pho no asuh jora ang muito mai ruh tong ou. Aro wo aini achu song aro wo tongpai ou. Aro zaga taoh kma ong thanng ha, chung pho se huh cháphaimo se aro wo. Chung chrai phuh wo. Aro zaga tma ha taoh wo, aro pho no Jamatia takhu rao no thanng ye aro pho seih ou. Taoh poiyonto aro wo seih tong ou brang kma kma para kta rao kham pho kma pho hing ye, abo dei khe tong ou. Chini baoh ye kuno aro wo wainoi ha wainoi solution de mai no hing ye mana khe le ha, brang mana ye, abo dei khe ong tong ou. Khe aro thaohphi ya tre Poschim Sorbong, Poschim Sorbong village committee under wo Maithakha para. Aro pho no patta already plot number, dag number ongmaipaimo patta. 17 ta patta holder tong ou. Abo brang ni kmang ha demarcation khe ya. Demarcation khe ya mani khe ni hing ye khelai ha, DCM rao wo khelai ha, taoh poiyonto pending tong, kma mi hearing cholainai hingmo ong ya. Abo dei khe ong tong, aro pho no brang se dokhol khe tong ha jang Sesua rao ni phai ye. Khe tre asuh thaohphi ya khou, tre kuno ha tongphi khou, Ompi RD block under ni Kunaram para. Aro wo Gamaisora VC ong khna, aro 53 ta patta holder tong ou. 53 ta family pho no ha, poribar ni. Aro patta mai tongmo zaga aro wo tini brang aro pho taoh boro jemon same to same, boro chini Tausih Hamoi, boro hau tham di khe se aro pho hau saphi se aro pho se brang le dole dole khe phi nang kha jang Komlai rao ni, chini Jamatia takhu rao. Bodei khe se zaga zaga wo brang ni chini Bru ni upor wo ottachar khe tong ha hing khe, chung brekhe phruh khe tongmai nai. Abo bai ye chini sara Tripura ni joto tribe tongnai, brao no khorai ni ongthou, tre tre chini 19 ta tribe ni bsing yo somajpoti tongnai rao no pha ang. Ong sing khe khakchangma suh khe ma tong ou, nrao bo aini YouTube channel no nai ye tongnai rao, tre buskang wo pho nrao nai ye tong di, je nrao nuhmo ni jora wo, je nrao simo ni jora wo, aini sahka pho prathona khe nai, jati ni baoh panda wo tuithei ye tang ye tongnai, bgrung de klái, bua de klái, je japho ongthou hing ye ong tongnai rao sahka pho prathona khe nang ou. Are baoh panda wo ang no joto no request khe ou, jepho chung rang pho poicha dei khe nangkhruhlai mai ya pho, prathona bai nangkhruhlai naima baoh panda wo nrao joto no kaba ou, tini ni khupor le bsa se khakchang ha.